Hai, nama aku Sen 46. Saya ingin menunjukkan cara pemakaian dari double mic ini, atau istilahnya ready magazine-nya. Ini unitku. Ini namanya ready mic, buatan saya sendiri. Seperti ini. Untuk cara pemakaiannya, mungkin bagi pemula masih bingung. Pertama, kita cara masang ya. Masih ada banyak stoknya. Dan ini punya saya. Cara masukinya gampang. Tinggal masukin aja. Dia punya dual mic. Masukin aja ke sini. Satu. Dan tidak akan jatuh karena udah aku pasin dengan mic-nya. Terus satunya lagi kita pasang. Udah. Dan tidak akan jatuh. Di bawah sukiran pun nggak akan jatuh. Di bawah sini kita juga nggak usah takut akan melorot karena sudah ada baut di sini. Dan untuk yang saya buat untuk versi yang kedua, saya menggunakan plastik di bawahnya, jadi tidak menggunakan baut lagi seperti ini. Oh iya, untuk cara reloadnya saya ulangi lagi. Mic sudah terisi dengan BB, kita tarik. Ini untuk cara reloadnya. Misalnya aja gitu, ini udah sama ya. Nah, BB udah masuk di dalam. Kita tinggal pasang aja. Like this. Dan saatnya kita pasang di unit. Di bawah sukiran, misal BB kita habis, kita tinggal mengganti aja ke magazine yang sebelah kiri. Kalau untuk pengisian, jika kalian ada di suatu tempat atau lagi sembunyi umpetan, kalian bisa memanfaatkan waktu untuk mengisi BB ke magazine seperti ini. Jika sudah penuh, bikin lagi dari sini. Nah, posisi ini sudah siap kokang. Misalnya kita lagi sukiran. Ini. Masih ada stok 6 buah. Sementara saya cuma bikin 6 buah aja. Ada yang warna coklat kayak tan, ada yang warna black dog. Seperti ini. Oke. ID saya Husen 46. Thanks for watching. Thank you.